Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi nih sama ngonten kita. Kali ini kita mau ngonten makanan pedesaan alias makanan sederhana. Tuh, apa aja sih yang ada di sini? Nih, tuh terdiri dari ikan asin, tembang. Sama ini nih, tuh. Ini sayur kangkung campur oncom. Ada juga lalapannya, ini ada buncis, kacang panjang. Daun singkong juga ada tuh, komplit. Aduh, Iya, terong. Sama terong. Iya. Tuh, terong sama sambalnya udah pasti nih. Ada sambal terasi, ya, kasih bawang ini. Dan menu utamanya yang kagak ketinggalan ini. Nasi. Ya. Nasi, Iya. begitu. Temennya. Temennya ini, sebab nasi mah kata orang dulu juga, dia mah kagak terlalu berani, jadi kudu diantar. Kudu diantar. Diantar kudu banyak menu, begitu. Nah, alhamdulillah nih kita nih, sekarang mau makan nih, kita ditemenin sama sahabat kita nih. Ini dia namanya si Perindapan, Halo kita panggil. Guys, halo Tuh. Guys, halo. Perkenalan Yo. dulu. Ane Perindapan. Tuh, Perindapan. Nah, sebelum kita makan nih, kita icip-icip dulu. Kita jangan lupa baca doa dulu. Ya, baca doa dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk, bismillah. Gaskeun. Gaskeun. Pas banget ini. Pas apanya nih? Iya, habis nebangin bambu. Oh, sek deh. Iya. Ada orderan. Nih, pertama kita gini nih. Ini ikan asin tembang, kita colekin nih. Oh, nyambung. Nyambung tuh ikan asin timpalannya sama ini, sambel. Gimana caranya nih? Kita icip-icip dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Anu mama sayur. Gang, tanya. Nasinya. Sayur apa? Sayur kangkung ya? Sayur kangkung, cuma nggak dikasih air, jadinya tukung. Tumis kangkung. Tumis kangkung. Nyoncom ini ya. Empuk banget. Oncomnya kagak ada tulangnya. Sekarang kita mau coba ini dulu nih, daun singkong. Ini daun singkongnya, ini daun singkong muda. Campur paya ora? Ora, paya mah kagak ada. Kita kasih daun singkong aja nih. Caranya begini nih, tuh. Dicolek ya. Iya, dicolek, dicocol, dibebesin. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Antep berarti ikan tembang. Kita kalau makan kalau nggak ada ikan asin kurang kurang nampol, gurih ya, iya. Kurang gurih pokoknya. Gimana nih nasinya nih? Harus kita tambahin lagi ntar nih. Coba ini menunya mantap banget ini. Menggugah selera. Kita coba ini sekarang terongnya. Ini bermacam jenis lalapan ini. Ini hasil kebun ini. Kita blemoin dulu nih. Oh. Kita makan dari ujung dulu nih. Bismillahirrahmanirrahim. Terongnya mini ya. Mini. Ada tuh yang bongsor mah. Kalau yang mini itu kayaknya kuntet. Kalau yang itu gede tuh bongsor. Kayak dia ini apa sebutnya, gizinya cukup. Gizinya cukup. Oh, gurih banget ini. Makan kita di belakang. Nah, pasti ini. Ini hijau-hijauan bagus buat pencernaan. Sebab ini apa ya? Apa? Organik kali ya? Organik ini. Pupuknya pupuk organik. Jadinya ini mantap banget ini. Ini bagus buat mencegah ini nih apa? Apa ya? Susah BAB. BAB. Ini nih obatnya. Bagus buat pencernaan ya. Ya karena kita coba nih. Lalap yang kata panjang, walaupun dia dipotong, potong tetap aja namanya kacang panjang. Potongnya Beda. Gimana potongnya? Potongnya begini tuh ujungnya. Jadi ini kayak ula ijo ini. Dan cara makan juga kita harus pakai seni. Gimana seninya? Kita puter-puter dulu kayak koboi gitu tuh. Tuh, koboi mau nangkep kuda. Wah, iya, udah kayak sedotan ya. Lu harus coba begini gaya makannya. Tepat. Gimana lagi potong ujungnya? Potong ujungnya, keluarin situ. Terus di mana nih? Tuh. Oh, kita gini. Kita makan nasinya dulu. Jangan lupa puter-puter gitu tuh. Berarti kena mata. Baru gini. Kita cobek-cobek, kita lilitin. Panjang banget. Kalau putus-putus. Bang. Dalam singkongnya, jangan lupa. Ini kalau darah rendah atau anemia ya. Kalau kata orang ono mah, kata orang yang Pintar. udah kenal, orang pintar mah, ini anemia. Ini kudu banyak-banyak makan kayak begini nih. Daun singkong. Dan daun singkong ini mudah dijumpai nih. Di kebun-kebun ada tuh, di pekarangan-pekarangan rumah. Kalau tinggalnya di desa atau di kampung, nih sering ketemu sama yang Tiap beginian. hari ya. Ya, tiap hari. Kita Kagak buka kudu ke pasar. pintu, kita buka pintu ketemu sama Langsung daun ketemu, singkong. iya. Cara begitu tuh. Pokoknya ini kita taruh ini daun singkongnya, oncomnya sama itu tuh kangkung, Barengin. Barengin tembang. Kita genyoy-genyoy sama ini nih lalapannya. Kalau bisa ini lalapannya kita copotin dulu ini nih. Tangkainya ya, ya. Tangkainya atau payung-payungannya. Payung-payungan. Kalau kagak dicopotin ini berabe, ini perindapan. Iya, berabenya mah kita bisa keselak. Tuh, ini bukannya gundu, tapi ini terong. Kita makan dulu ininya. Muat tuh, Cang. Muat. Bismillah kita makannya. Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget. Antep. Ini kayak kulingangan begini nih madang ini. Habis baik nasi mau 2 dek kagak. Iya. Apa ini? Apalagi habis ngangkat bambu ini. Waduh. Tenaga kulit keluar semua. Jadi kalau kita madang, kita usahain kita kudu baca doa biar kagak kebablasan. Bisa 7 pikul nih ujiannya. Kangkung. Oh iya. Tinggal buntutnya doang. Buntut tembang. Nah, ini tinggal pala itu. Ini kalau ceburin ke air hidup, Hidup lagi. lagi. Kata orang. Kata orang. Orang tuang bohong. Perlu ditambah nasinya? Boleh. Boleh. Nasi. Terima kasih. Para kru. Para kru. Sama-sama. Kru-kru tegeng. Gua tahu telih lu mah telih cekiber. Tau gak cekiber? Kecil doangan awaknya tapi melar perutnya. Udah kayak karet ya. Iya. Tuh. Gampang, kurang bentar gampang. Kru. Aduh, lu mah. Ini benar mantep benar nih, benar-benar mantep ini. Kita ngedilak-dilak ini madang ya. Kesian banget kru ini ngeliatin doang. Iya. Di suasana yang cerah hampir menjelang sore ini ya. Mantep banget ini. Tembang pun mbak-mbakan tuh. Gini cara makan ini. Tuh, Rauk ya. Rauk. Tuh. Nih. Bismillahirrahmanirrahim. Daun singkong nih. Oh, daun singkong loh. Oh, udah. Udah. Petel palanya, puter-puter dulu, celupkan, gigit ujungnya. Kambungin terus. Apa? Sambal. Ayang, habisin sambalnya. Jangan sampai tersisa. Sambalnya, nasinya semua. Purak, Pak, udah. Jangan mikirin kru. Kru bentar kita beliin nasi bungkus alias nasi rames. Kepala tembang gurih kayaknya. Gurih ya. Cuman rada rungsep kayak ente ya. Bener bae rungsep. Ini oncom. Oncom punya adek namanya tempe. Tempe punya adek namanya tahu. Nah, ini oncom nih. Kakak kan? Ini anak tertua, oncom. Paling tertua. Kalau ente ketuaan. Ketuaan. Ya, kalau ini anak tertua. Oh. Begitu tuh caranya tuh. Kita sapu bersih sama kita. Jangan ada yang tersisa ini nasinya. Sebab ini makan ini kagak ada lagi nih makan yang paling indah, ini makan di bulakan. Di bulakan ditemani dengan cuitan burung dan apa angin ya? Angin apa nih? Angin mamiri apa angin iwung ini? Liung ya? Angin liung tuh. Asal jangan masuk angin. Jangan sama masuk angin nih. Sayang ini nasi. Iya, kodokin bae tuh di bawah anuan tuh, di bawah coet. Banyak Bawah banget tuh coet nasi ini. Pada situ pada itu Pada ngumpet. nyumput. Iya. Puter ya. Nih, tuh. Ini jurus ngebuka tutup jerigen minyak tanah. Jadi kalau diputar-putar begini, insya Allah ini Ajib ini ya. Ajib banget ini. Coba nyampur ini. Mendaki. Tuh. Bismillahirrahmanirrahim, kita kepal-kepal dulu nih. Nggak masalah buat dewek mah. Kayak mancing lindung. Bener-bener nampol dah. Gurih banget nih. Nasi udah habis, tinggal menu-menu yang tersisa tuh, lauh-lauhnya. Ayo udah, beresin aja, habisin. Coba ini. Sampai kita ngebersihin ini, kita kasih ini dulu nih ya, buat para pemirsa nih. Caranya gimana sih buat biar kita bisa ini Terus selalu tetap ya ngonten. Terus ngonten. Oh, caranya di like, subscribe, dan share ke teman-teman kalian yang punya grup-grup keluarga. Yuk bagiin link-link YouTube kita. Nama YouTube-nya apaan sih, Perindapan? Bang Carlot. Iya, sama kok. Dan jangan lupa kita join ke TikTok setiap malam apa, Cang? Lab? Kalau kita TikTok nge-live setiap malam. Cuman Setiap kita malam. Liburnya malam Jumat. Jadi bisa kunjungin di TikToknya juga ada. Udah beres? Cuci tangan, kita minum. Oke, terima kasih banyak buat para pemirsa yang udah setia nongkrongin di kontennya kita, di YouTube-nya kita ini. Jangan lupa ya pada komen, pada subscribe, pada like, pada share. Oh, bagi-bagiin dah sebanyak-banyaknya ya, biar kita tetap naik tuh ngelampung-ngelampung di atas. Kita makin semangat ya. Biar makin semangat kita jadi ngonten ini, ngonten makannya ya ala-ala kampungan begini dah. Yang penting kita menyehatkan, menyegarkan. Ya buat para pemirsa yang pada mau nyoba, ayo silakan nyoba. Yang kalian mau mampir ya mampir dah. Kalau bisa kunjungin dah ya di akunnya kita. Nama akunnya Bang Carlot. Pokoknya terima kasih banyak para pemirsa nih yang pada baik hati udah pada nongkronginnya, yang udah pada nontonin, yang pada ampe komen-komen. Terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyo nyo nyo. Assalamualaikum.